Pak Wali tidak bisa jadi imam, Pak RT tidak bisa jadi imam, Pak RW tidak bisa jadi imam, Pak Kadus tidak bisa jadi imam. Cai imam gaji dia Pak RW, jo Pak RT. Tambah dia Pak Wali. Iya, supaya enak jadi imam, betul apa tidak? Kenapa enak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indak dah terandes dah doktor. Payah te mancai doktor. Kan iya teh ya. Sedangkan mancai S1 je dulu dah terandes ya. Bapa luar ya, bi kau bawa bi tanah. Boleh macam doktor. Dia dan sabui macam tu payah dapat. Kan ya tu Pak ya. Pak Wali baca le. Atau termezzo nama Pak ya, termezzo. Atau bapa dan sanak dulu le nampaknya. Good. Good. Itu nampak yang. Jadi kalau peringatan Maulid Nabi, iko ada namanya sejarah, ada namanya tradisi, ada namanya tauladan, ada rahmatan lil alamin dan sebagainya. Jadi malam iko kalau awak baca cik-cik lawi malam bokodo sudah. Jadi awak binjik ketek-ketek. Amak le fahamnya le ngarati sabit binjik adanya. Kalau ada anak-anak di belakang bawa awak, biarlah bawa awaknya. Sebab anak-anak tu sama je paji kocik adanya. Tapi kalau soto le mak bawa awak, berarti mak sama je paji apa? Le fahamnya. Anak kocik sama je paji apa? Paji-paji sama je anak kau. Orang bawa awak sama je paji apa? Yang pertama kau dia orang kampung. Orang kampung kau biasa orang pengajian. Contoh apa orang pengajian tu saat orang kampung kalau ndak pandai mengaji tu mauluan. Mauluan kalau ndak pandai ngaji. Maka sajak kocik awak dibawa dia amak juaya ditunjuk awak suruh pergi mengaji. Kini awak cuba baca kaji itu. Pertama, nama awak anak atau mak ke? Okay. Jadi Nabi ulun ada. Yang ada waktu itu adalah Allah. Allah itu disebut dengan zat. Maka Allah tidak memerlukan tompek. Allah itu ada sebelum tompek ada. Kalau ada Allah memerlukan tompek, berarti bukan Allah. Sebab Allah tidak berkehendak kepada tompek. Ada nanya buik bau-bau itu Allah Ta'ala datelangi. Berarti Allah batompek. Laisa kamislihi. Kau mula ulang kaji, kau bagian nalai mengaji kau muak. Nah, menunjukkan Allah Ta'ala ada, maka diciptakanlah makhluk. Makhluk yang pertama diciptakan Allah. Minjamlah dan Pak Ustaz, ayo aku. Tuah, buat contoh. Terima kasih. Iko zat menunjukkan Allah itu ada, maka diciptakanlah makhluk. Makhluk yang pertama sekali diciptakan oleh Allah adalah nur. Nur.
atau disebut dengan Muhammad sallallahu alaihi. Allah adalah zat, Nabi Muhammad adalah nur. Nur dari mana Ustaz? Nurullah, cahaya Allah. Maka disebutlah asal usul Nabi Muhammad nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Begitu Allah lah menciptakan nur, ditanya oleh Allah Ta'ala, nur ko caka, man anta, siapa ba'angi ka? Nur jawab, ana rabbi wa anta abdik. Dian adalah Tuhan, yang engkau adalah hambaku, kata nur. Dipalui oleh Allah Ta'ala, la indah, ana rabbi wa anta abdik. Yang Tuhan itu Deyan, yang engkau ciptaan Deyan. Tidak, kata nur, membantahnya. Ana rabbi wa anta abdik. Yang Tuhan itu Deyan, bukan engkau. Kata zat, kalau memang engkau Tuhan wahai nur, cai Deyan. Cai Deyan. Berarti Allah Ta'ala menghilang. Dicailah dek nur ko kamano pai Allah Ta'ala no. Kamano pai Tuhan itu bahasa kampung awak. Kamano pai Tuhan itu. Ponek dek mancai lebih kurang 3 tahun nur mancai Allah Ta'ala indak bosua. Sehingga tabi poluh nur itu dan Allah Ta'ala indak bosua. Indak bosua dia lawa poluh kalau balik Allah Ta'ala. Dipandang dia nur. Bagaimana nur? Allah ngaku atau alun? Allah. Man anta? Siapa engkau? Bauqadu nur menjawab, anta rabbi wa ana abdik. Yang engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Jadi amak dan ayah, pemuda remaja, maka awak salaku makhluk, kata orang sufi, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Fikirkanlah dek kalian ciptaan Deyan, jangan kalian fikir pula le Deyan le. Contoh apa Deyan mata dan contoh apa telinga dan contoh apa tangan dan contoh apa putui beko entene kalian. Le paham nanya? Maka kawan tak sampainya dah mengkaji. Oh, contoh apa sifat Allah, contoh apa perbuatan Allah, contoh apa zat Allah. Tak ada ngaji suluk, tak ada ngaji berkhalwat, tak ada ngaji tarikat. Langsung je mencari Tuhan. Maka putui tali kasetnya. Le faham nanya? Jadi cuba lo le. Oh, wak cai Tuhan tu di bawah kayu, bawah jambatan, bawah kolam, atau di dalam somak, atau di mana-mana. Wak cai Tuhan itu. Indakkan dapat Tuhan itu. Kenapa tak basuh Ustaz? Allah indak mempunyai tompek. Tu apa tenan tu dan tasuanya Ustaz? Hantu. Tapi kalau orang bertarikat, orang berkhalwat, orang bersuluk, pasti bosu dengan Allah Ta'ala. Kenapa? Nyo mengerti ada jalan, ada metode, ada cara inyo mencari Allah Ta'ala. Kalau ingin tak tahu, masakkan sifat 20 yang wajib, yang mustahil dan yang harus. Bau kodo bosu beko di mana letak zat itu dalam kehidupan awak. Masa buat le doang tu awak jauh indak menganggang, doke indak batawi. Di situlah letak Allah Ta'ala. Mana diam do? Jangan ditanya letak do. Kalau ada bertanya letak beko berarti bertompek dia. Ndak juti bawa Allah Ta'ala do. Lai jelas. Lai jelas. Kau lu ngaji oleh pemanasan bau kau? Dah. Begitu nur Nabi Muhammad bapolu, diambil polu pertama diciptakan sarugo, diambil polu yang kedua diciptakan neraka, diambil polu ketiga dijadikan malaikat, diambil polu yang keempat dijadikan alam dunia dan seisinya. Begitu sesuatu dari nur Nabi Muhammad
sallallahu alaihi. Maka asyamsu wal qamar, matahari juga bulan bahagian dari nur Nabi Muhammad. Al-kawakib zuriyah, kau dibacalah tadi itu nama berhaban berjanji, bosus itu al-kawakib zuriyah, bintang yang bertebaran di dati langit, itu bahagian nur Nabi Muhammad. Cahaya yang ada ika bahagian nur Nabi Muhammad. Dalam dia ada nur namanya cahaya Nabi Muhammad. Kalau padam maka tidak ada cahaya. Apa nama oleh Ustaz? Itu gelombang dan kawan-kawan Abu Lahab, Abu Jahil. Bu. Tuan ketek sitan yang nangang yo nya. Nah lain nak ono aja, nak antu dah. Tak lain dia alam awak tanda kan. Bu. Lai di alam dia yang ibu-ibu nya. Mantap. Lopen yo wang bacito buka dong bacito lopen aja. Jangan ganggu lo le jangan toga lopen aja. Nyo lopen hati si ko kalau sitan tak lopen hati. Nah, yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia pilihan Allah. Kalau ada nyawi yang sama je, Muhammad Nabi dengan Muhammad awak kan sama je, apa lo beza lainnya? Itu orang tidak mengerti asal usul. Kalau Nabi Muhammad asal usul nur cahaya. Sementara Muhammad kampung kau berasal minat turab dari tanah, tak sama asal. Leh paham nanya? Leh paham. Yang ketiga, nyo paham yang penting. Mantap. Yo. Nggih. Le iki wasur cowok ke? Biro orang cowok, biro siki. Banyak biro siki loro telu. Nggih, ropopo. Mantap tuh mantap. Pokoknya kalau ada bahasa Jawa kampung kami angguk-angguknya lah mereka. Saya dah belajar bahasa Jawa itu bahasa jak dulu. Dapat hilang. Biarlah nak ngeropopo bagus. Matur suwun. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, Bu. Tua mengengge aja Pak, mengengge jalan. Nah, jadi yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Habibullah, kekasih Allah. Satu, nur. Yang kedua, pilihan Allah. Yang ketiga adalah Habibullah. Mana buktinya Ustaz? Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Toha nama Nabi Muhammad, Yasin nama Nabi Muhammad. Maka di ujung salawat ala yasin habibillah. Nabi Muhammad itu adalah kekasih Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi Nabi Muhammad itu uswah, tauladan. Dari kocik Rasulullah itu lemah baik contoh ke awak. Mana contohnya Ustaz? Ni. Lahir Nabi Muhammad ke dunia ini, mak dan ayah digendong oleh ibundanya yang mulia Siti Aminah. Kemudian dibawa cucunya ke pasar Ukas.
Di pasau itu condong awak jo los wanjo sate, los wanjo lawak, los wanjo kain, los amak-amak nyusu anak orang. Diberilah Nabi Muhammad itu kepada amak yang gopok, ndak mau Rasul. Kasih sama ibu yang cantik, tak mau Rasul. Baik amak biasa, ndak mau Rasul. Tinggal niniok, dikasih sama nenek itu, namanya Halimatus Sa'diyah. Tenang Rasulullah di pangkuan Halimatus Sa'diyah. Ini apa nih Pak Ustaz? Apa artinya nih Ustaz? Nabi Muhammad dari kecil memberi contoh ke awak, hormati orang tua lebih dulu. Nabi Muhammad kasih contoh, hormati orang tua terlebih dahulu. Itu Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad lahir ke dunia menyenangkan Halimatus Sa'diyah. Nabi Muhammad menyenangkan atuknya, meninggal atuknya sama paman, paman senang. Meninggal pula pamannya, hidup sama kawan-kawan, kawan-kawan senang. Sampai meminjam sama Siti Khadijah, Siti Khadijah senang. Sampai menikah dengan Siti Khadijah, suami istri, Siti Khadijah senang. Begitu hebatnya rahmatan lil alamin. Kini awak buka diri awak, sejauh mana baru awak menyenangkan dalam hidup iko? Oh, kepala desa, sejauh mana baru menyenangkan masyarakat? Allah akan diberikan pelayanan dengan baik. Jangan hanya duto-duto janji-janji aja. Coba. Oh, sebagian ada anggota dewan. Atau janji dulu katanya jalan kau kan ibu ya, jalan kau kan di aspal, jalan kau kan di ibu ya kan di aspal. Tiap pemilihan datang komai. Reses datang komai. Sampai kini sakit pawi lalu ziko. Iya tu nak. Wahai Pak Bupati, dulu kan udah aku cakap sama Pak Bupati. Jadikanlah uang rakyat itu untuk rakyat. Anggota dewan juga begitu. Janganlah bercokak je kalian untuk kalian, untuk masyarakat. Mudah-mudahan mereka dengar YouTube saya ini. Setuju? Mak dan ayah. Oh, itu baru Pak Desa. Bagaimana imam? Imam harus menjadi rahmatan lil alamin. Oh, mohon maaf ayah-ayah, ustaz saya jadi imam, ustaz-ustaz angku muda jadi imam. Menjadi imam rahmatan lil alamin. Patut kau semayang, masjid semayang. Iko kadang-kadang jemaah lah banyak datang, imam tak datang-datang. Nah. Makanya mak-mak kadang, siapa imam awak? Mana imam awak kan? Kadang-kadang ada imam datang ayatnya panjang-panjang pula. Yang kawan nak copek jalan kamu jalan musafir, ada orang nak cepat. Kadang-kadang ada orang tak cepat tapi nak khusuk lagi solatnya. Allahu Akbar. Imam siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kata makmum. Yang imam panjang loh ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Yang makmum leju tulisannya baca saudara. Allah jalla, al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Yang makmum Mak banyak aja minum cu, jangan aja ya. Kau lain pula, kau lain loh. Kau sama. Ada je cu. Jadi bagaimana imam rahmatan lil alamin? Oh, kita solat tarawih di kampung kita 23 rakaat. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu lalai. Makanya tarawih santai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Santai. Bilang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Takasur. Memang ada orang seperti itu, sepanjang itu tidak salah, boleh. Tapi nikmat tidak. Lebih-lebih kok banyak makan sate, makan pical, babuku tadi. Allah Akbar. Nah, jangan pula terlalu santai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kata kawan di belakang,
Musaboko awak. Jadi imam. Jadi imam menjadi tauladan. Imam menjadi rahmat. Bagaimana makmum senang. Maka kalau ayah-ayah kami kau jadi imam, itu tidak ada yang binasa di belakang. Karena imam tidak ada ayat yang panjang dibaca di kampung-kampung. Mana pula ada. Dulu awak kan ngaji di surau pakai kain sarung. Nih contoh. Dulu kita kan mengaji di surau itu kan ada praktek solat. Si kau ada dulu praktek solat Pak ada di mas surau tu aku kain sarung. Tapi kain sarung dulu nak contoh kau cik gulung no senggodang longan kau si kau. Tu bapogang si kau tu. Apa? Inna a'tayna kal kausar fasalli li rabb. Iya tu nak. Kalau cowok gimana cowok? Kayak gini juga bu cowok. Nggih, rapopo. Itulah dulu ayatnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Apa ayat Ustaz? Wal asri innal insa. Awak itulah sampai kini itu ajanya. Jadi rahmat. Jadi suami rahmatan lil alamin. Mulai hari ini Pak Wali Desa dengan seluruh jajarannya latihan jadi imam. Jadi Pak Wali Desa, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT, Balatio jadi imam. Esok digilirkan di siko. Jumat pertama esok imam kepala desa. Kalau orang cowok kan dia bilang siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Orang belajar, kalau belajar kan ada sebagian logat masa dun sanak dari Jawa itu Pak ada sebagian logatnya tidak bisa dirubah. Jadi kalau sampai makharijul huruf itu salah, tapi mereka tidak bisa merubah itu. Lakum dinukum waliyadin. Secara makhraj huruf salah, tapi boleh Ustaz, boleh. Tidak apa-apa, karena itu bisanya. Seperti orang Medan sebagian, mohon maaf orang Medan. Sini ada orang Medan sini. Ada orang Medan. Ucok ada ucok di sini. Mulalah kau ucok. Mula tu dia. Itulah ompek bahasa dia bu. Nak tiga oleh. Artinya ada sebahagian uang Medan itu zakat. Yang tidak bisa zakat. Karena logatnya begitu. Salah, tidak salah. Secara makharijul huruf, sebutan huruf, betul salah. Tetapi maknanya tidak berubah. Karena lidahnya memang begitu bisanya. Lebih paham? Ada orang belajar solat, musolli lama baca lafaz niat asa Allahu akbar. Boleh kena belajar. Tapi kalau Pak Wali saja jadi imam sekolah contoh itu lebih kau tahu kawan sok lakon naik Pak Wali awak dah. Sebetulnya oleh agama Bapak dan Ibu yang wajib jadi imam tu Pak Wali, Pak Wali. Makanya imam utama kalau di Provinsi Riau ini siapa jadi wali? Pak Gubernur, dia jadi imam. Itu jadi imam. Imam ratib, imam harian siapa Ustaz? Wakil gubernur. Begitu Pak oleh agama itu sebut dengan umaro itu pemimpin itu tauladan. Tapi karena mereka tidak pandai dicarilah yang pandai-pandai. Jadi besok Pak Wali tidak bisa jadi imam, Pak RT tidak bisa jadi imam, Pak RW tidak bisa jadi imam, Pak Kadus tidak bisa jadi imam. Cai imam gaji di Pak RW, jo Pak RT. Tambah dia Pak Wali. Iya supaya enak jadi imam, betul apa tidak? Kenapa enak solat di Masjid An-Nur? Kenapa enak Masjid Raya Ar-Rahman? Kenapa enak di Pekanbaru itu Masjid Paripurna? Karena imamnya digaji. Allahu Akbar. Enak bacanya. Tapi kalau di kampung-kampung awal itu macam Allahu Akbar.
Sudah itu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Batu oleh tu orang tu. Kenapa? Karena imam di kampung tak digaji. Kau ayah-ayah mu tak digaji, ustaz tak digaji. Assalamu jadi imam lah bersyukur. Besok tak ada lagi kayak begitu. Kenapa ustaz? Maulid Nabi Muhammad bawa sebuah perubahan yang sangat besar. Dari jahiliyah, manusia yang beradab. Dari jahiliyah, manusia yang berakhlak. Dari jahiliyah, manusia yang berpendidikan. Dari jahiliyah, manusia yang punya keimanan. Sebuah perubahan. Mana contoh Ustaz? Bangkit Nabi Muhammad besarnya. Yang pertama disampaikan, ta'abud, ibadah. Penduduk Mekah, jangan sembaju berhala, janganlah tahubal lahuzah, itu bukan Tuhan. Tuhan tu Allah Ahad, Qul huwallahu ahad. Banyak tantangan. Maka pemuda remaja cubalah ajak kawan yang pemabuk, yang tengen-tengen, yang teler itu, pasti awak ditantang. Kena kami nak niang kami, nak niang. Nabi Muhammad juga begitu, orang mabuk dihadapi, orang teler dihadapi, orang tenggen dihadapi, orang pezina dihadapi, orang pembunuh dihadapi, mabuk yang sebut dengan morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lemcak kambing, lemcak kabau, lemcak sapi. Bagaimana manusia itu berubah? Itulah kerja Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bagaimana beriman? Sampai-sampai Bapak Ibu rekan pemuda, iman tidak tampak tapi bisa dirasakan. Iman tidak tampak tapi bisa dibuktikan. Mana Ustaz? Begitu Nabi Muhammad mengajarkan iman di Mekah itu, ada seorang anak muda bernama Bilal bin Abi Rabah, seorang budak hitam legam dari suku Badui. Hitam, tapi keimanannya tidak tanggung-tanggung. Budak begitu dia dimerdekakan, masuk agama Islam, syahadat, imannya tidak tanggung-tanggung. Tahu oleh Abu Lahab dan Abu Jahil, "Hei Bilal." "Ya Tuan." "Betul kamu ngikut Muhammad?" "Betul." "Betul kamu menyembah Tuhan Muhammad?" "Iya." "Kamu tidak nyembah Tuhan kita lagi?" "Itu bukan Tuhan. La tahubal lahuzah, bukan Tuhan." "Kalau begitu Bilal, kamu tahu resiko?" "Tahu Tuan." Diseret. Bahasa awak diik sonsang. Untuk iik sonsangnya? Kalau bahasa cowoknya apa pak? Apa iik sonsang tu apa sejawa dong? Apa? Ditarik. Ditarik. Diik sonsang lah ke tengah padang pasir tandus. Sampai 3 hari 3 malam. Jangankan minum setetes kerangkongannya, yang disebut Bilal bin Rabah. Setetes 3 hari 3 malam. Tak ada satupun air masuk kerangkongannya. Begitu iman. Kata Abu Lahab, "Gimana Bilal? Kamu masih ngikut Muhammad?" "Iya." Kami sisa." "Silakan." Diimpi jubatu godang dodonya kau. Padang pasir tandus. 3 hari 3 malam. Balik Abu Lahab Mujahil, "Gimana Bilal? Belum juga kamu kembali kepada Tuhan kita?" "Tidak." Ahad. Allah itu satu. Maka dalam riwayat mak dan bapak, belum meninggal Bilal bin Abi Rabah, sandalnya sudah terdengar di dalam surga oleh baginda Rasul. Cuba bayangkan dia Pak dua. Bilal lalu meninggal ya Pak, terompahlah masuk surga. Jangan kan Bilal ya terompah aja masuk surga. Awak jangan kan terompah, awak kan tahu mana kan masuk surga. Iya atau tak? Bu, ibu besok mati masuk surga, masuk neraka? Coba angkat tangan yang akan masuk surga itu, angkat tangan. Itulah wang awak, ke Pak? Semayang indah, dosa banyak, pitona tawi, bergunjung iyo, impak wakaf sedekah ndak mau, korban ndak soto. Mati nak masuk surga leh. Entahlah. Tapi itu di kampung kami, Pak, di kampung kami. Kalau si kau merasa parah pada itu leh. Jadi pemuda kawan-kawan amor remaja, iko kampung awak.
ko kampung awak. Kalau talambe wak majawa adik-adik wak iko, acu dayan, abang-abang dayan, remaja-remaja talambe wak majawa adik ko cuba soya. Malawan ke awak sok cuba lah. Ndak ubah cono bulu orang. Tahu bulu apa? Tahu bulu? Bambu tahu? Kalau bambu, kalau kocok namanya robuang. Wak belok kau mai jadi, wak tahu kau jadi, wak apa pun jadi. Tapi kalau kau anak kau kini rebung, besoklah jadi bambu, wak kaluk kan kau mai mengalah tiang wak pi nya si kau awak. Melawan ke awak pak. Duduknya dia kata, hoi. Apa duduk kata, ngapa bang ni? Tak salah dayan ni. Melawan ke awak pak. Makanya pemuda remaja, iko adik-adik awak kau. Ngau memang kininya tongkau pagalui. Memang anak-anak biasalah mewah ajaunya. Maka Nabi Muhammad gimana Ustaz? Lahir ke dunia Nabi Muhammad bawa perubahan. Perubahan apa Ustaz? Nabi Muhammad bawa perubahan cinta kepada pendidikan. Kemana pun Rasul pindah dari Mekah menuju ke Madinah, dibangun Masjid Quba, bangun Masjid Nabawi, bangun Masjid Qiblatain. Kamano je Nabi bangun masjid, bangun pendidikan, bangun masjid, bangun pendidikan. Kalau kini ama ayah pemuda remaja aparat desa, siapa nilai cinta dengan pendidikan di kampung? Coba. Kalau enggak, gelap anak-anak ni nanti. Cobalah. Kalau kini, coba dengarkan baik-baik. 2 tahun tsunami masuk dunia ini, termasuk ke Indonesia, termasuk kampung awak. Coba tengok. Sekolah, indak sekolah, belajar, indak belajar, indak ujian, lulus ya sodo. Lailangnya lulus ya. Gilo-gilo alang lulus ya. Apakah itu pendidikan? Tidak. Anak ni wajib diajar keimanan. Anak ni wajib diajar akhlakul karimah. Yang anak-anak wak ko bahon dasuk wa bahon tak kendar pun tu. Pokau dia siko. Tapi kalau dididik sejak kini, mulai kini November, Desember, buat pengumuman seluruh anak muda awak di kampung iko dilarang pakai kendarpot bercucuk sangat-sangat. Berlakunya mulai esok Januari, berarti 2 bulan ko kesempatan. Siapa esok yang ondanya kendarpotnya mau awak sakit telinga, maka ondanya ditangkap sebelum ditukau indak dibai. Sebelum ditukau jangan dibai supaya aman. Supaya aman. Itu contoh amak dan ayah. Contoh pemuda remaja kojo samo dengan kepala desa, kojo samo dengan nenek mama. Itu yang diatur oleh Rasulullah. Makanya Nabi Muhammad lahir ke dunia itu bawa apa lagi Ustaz? Basyirah wa nazira. Nabi Muhammad bawa kabar gembira. Yang mau taat, yang mau patuh, yang mau aman, yang mau damai, surga tantangannya. Yang tak mau diajak, tak mau disabui, tak mau beribadat, tak mau dimusyawarahkan, maka neraka tantangannya. Neraka tu di dunia ada. Artinya apa? Diberi ganjaran dari dunia kau. Yang tak mau dah. Akhirat Allah Ta'ala tunggu azab untuk mereka. Maka Nabi Muhammad lahir ke dunia kau ama ayah. Membawa bingkisan untuk awak. Bingkisan apa Ustaz? Bingkisan namanya peringatan kegembiraan hidup. Ada yang taat ke masjid, yang rajin musyawarah, yang ikut gotong royong, santunan anak yatim, peduli pendidikan, sarugo disediakan Allah. Yang tak amu diajak, yang tak amu disabui, yang tak amu dibilang, akhirnya terima ganjaran. Basyirah wa nazira. Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat. Bagaimana lagi Ustaz? Nabi Muhammad memberikan akhlak yang mulia. Bagaimana menunjukkan akhlak yang mulia Ustaz? Supaya berakhlak wa elok, puangai elok, tingkah laku elok, cakap elok. Apa caranya Ustaz? Ta'abud ilallah.
banyak ibadat Allah Ta'ala. Nabi Muhammad ia Nabi, ia Rasul, pilihan Allah, kekasih Allah. Dia adalah imam para Nabi, imam para Rasul, jaminan surga baginya. Beliau adalah maksum, tapi beliau ibadah tak pernah hilang. Awak Nabi indah, Rasul indah, malaikat indah, wali Allah tidak, orang soleh tidak, orang syahid tidak. Orang soleh tidak. Tak ada apa jawab dah. Asal man tahu awak mana pintu awak nak masuk. So, coba. Makanya amak dan ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, adanya maulid Nabi, mau awak beribadat. Patut semayang, semayang. Patut bawirid, bawirid. Oh, amak ayah kebunnya luas, bagus. Ada tu karetnya luas, ya. Sawitnya banyak, mantap. Kolam ikan, kolam renangnya ada, bagus. Tapi ndak semayang doh, ndak semayang. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembayang apa gunanya? Tinggal di awak sekali semayang. Bapolo we sawit awak, bapolo we karet awak, berapa banyak duit dan deposito awak, berapa emas yang tidak bertimbang, tak tertimbangkan. Bayar satu kali solat di hadapan Allah, tidak terbayar. Kenapa kita berani? Makanya kepada rekan-rekan pemuda remaja, nak duduk kodai silakan, nak main domino silakan, asal jam tahu. Oh, nak apa nama kau, nak mencorah silakan. Tapi datang waktu semayang, mau semayang awak. Setuju? Ambo gembira kau yang mengonak-ngonak iko kau. Kau anak muda kau nak nantu tua kau dah. Iya tu nak. Jadi anak tua. Makanya keberhasilan Rasulullah gimana? Rasulullah mengajarkan awak berkawan-kawan. Mana contoh Ustaz? Nabi Muhammad berkawan dengan orang tua. Maka awak perlu berkawan dengan orang tua. Minta pendapat, minta pandangan, minta sejarah hidup. Apa nama sungai awak ke Sungai Rajo? Pasti ada sejarah. Tanya ke orang tua. Anak muda kau tolong diorek-orek, dicatat-catat. Apa sejarah dulu kau sampai kampung awak. Supaya ada dibaca oleh anak-anak mempunyai kemudian hari. Yang kedua, Nabi Muhammad punya kawan hidup. Siapa? Orang yang kuat. Siapa? Umar bin Khattab. Kuat secara ekonomi, kuat secara politik, kuat secara mengambil keputusan. Maka perlu apa kawan juang kaya supaya pembangunan awak cepet selesai. WC awak situ umpama kurang bagus, besorake uang kaya. Apa? Pintunya 6 pak. Apa 3 atau sesodo dan 3 je lah. Aceh uang kaya na lain. Pak 3 tinggal le pak. Mereka kojon sodo dan soangko dan keramik biar sodo dan soangko dan atok biar sodo dan soangko dan tukang biar dia sodo. Tapi pemuda remaja lah jalan ke wang kayo. Nang satu ndak jauh, nang kedua ndak jauh, membaik nang ketiga ndak acu awan, nang keempat ndak sapo awak dia dah. Asabui kenya pak, ndak apa nak menyumbang dah pak. Mati apa soya saya jalan seorang lah ke kubur mo je. Iya, itu apa guna harta banyak? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati yadahumul maut. Nafkahkanlah zaki nan dibayar Allah Ta'ala ke awak sebelum datang ajal meranggut nyawa. Ama ayah, harta bila dimakan untuk belanja atau harta bila dibelanjakan untuk makan, itu hanya jadi kotoran. Harta bila ditinggalkan, itu menjadi rebutan. Ndak anak seorang bawa bui, minantu bawa bui pak. Kadang minantu parah, lo pada anak kadang-kadang le pak. Nah, hei. Amu je kau dah. Tu tengok dah kau ye kakak kau tu habis boso dolar 3 lah piak de gulung deh. Tu dia kau tu lah tengok lah ampek lo bo deh. Ala dapu habis so dah. Tu kau apa tu kau ambil, apa tu kau ambil kon. Adalah minantu contoh tu dia suang bini wak deh, anak wak deh. Makanya minantu wak ada nelok, ada celako pak. Iya benar bu. Harta bila ditinggalkan jadi rebutan. Harta bila dibelanjakan ke jalan Allah
itulah akan menjadi pertolongan. Pemuda ambo, kawan-kawan ambo, abang-abang ambo memang piti tak banyak. Tapi kalau kacau mengacau, pikul memikul, undau mengundau, dorong menorong, baiknya biar subuh sotor. Nah, do banyak dah. Tak perlu lupa dah anak-anak muda kan, tak perlu lupa dah. Bayokok sebatang lansai tu. Artinya apa? Sama-sama. Nabi Muhammad bersahabat dengan orang pandai tulis baca. Siapa mereka Ustaz? Utsman bin Affan. Maka di kampung awak iko perlu ada pengurus pandai tulis baca. Piti masuk bapa, piti kolu bapa. Iko dalam Ramadan piti masuk 17 juta. Pagi hari raya masuk 13 juta. Jumlahnya berapa? 30 juta. Datang ke rumah pengurus. Tuak mana piti tu tuan bangun tu. Jangan tanya tu urusan dia jandu ni. Kau tenang parah di kampung awak. Maka WC nak sudah-sudah dah. Nya piti dia pakai dia pengurus. Nak siko dah di kampung Dayan, Pak, kampung Dayan. Siko kan parah pada itu leh. Jauh storing je, dokek storing je. Okey, dokek bonong. Okey. Dah. Jadi contoh tua mak dan ayah. Nabi Muhammad berkawan dengan orang pandai tulis baca. Utsman bin Affan. Maka perlu awak bersahabat tulis baca. Ibu-ibu ada pengurus PKK, ada pengurus majlis taklim, pandai berikan pada orang pandai tulis baca. Piti masuk bapa, piti kolu bapa, saldo bapa. Untuk apa saldo kau? Santunan anak yatim kau atau menikah masal kau isu adonan wong musikin nak menikah piti nak adono. Kalau menikahnya so mas kawinnya utang. Hai Kariman, ya Pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat utang. Saya terima nikah anak bapak namanya Sianu dengan mas kawin seperangkat alat solat sunat utang. Buat nikah masal, bayar uang saldo kas itu untuk akad nikah. Oh, enggak Ustaz. Buat ni apa namanya? Sunat masal. Begitu, jadi ada tanda tulis baca. Yang keempat, Nabi Muhammad bersahabat dengan orang anak muda. Siapa? Ali bin Abi Thalib. Maka mak dan ayah, pemuda remaja, datuk dayan, ayah dayan, mama ambo, bo anak muda kau berkawan. Jangan diajak musuhnya. Kadang-kadang nanti tua gua adalah nak amu nemo nak muda tu. Tua. Tak cana ikut dia orang tu tua cana kau, buat orang ikut cana kau tua. Jadi dia orang ajar lah dah. Lu makan kau gak pada orang lain ya. Itu ada di kampung kami datuk cana tu, datuk apa nama Ustaz? Datuk Tongkau. Si kau ada datuk Tongkau enggak? Kalau ada orang datuk Tongkau cana tu enggak bau-bau bah dia ada kampung ada. Asal sama awak, orang tua dihormati, anak muda dibawa kawan. Anak muda tu tenagonya orisinil, manjik jadi, tojun jadi, beronang jadi, kakak jauh jadi. Awak nanti tua kau jangan kakak jauh lah, bajalan dia 300 meter akan berbunyi ngok dah. Iya tu enggak? Artinya apa? Anak muda Ali bin Abi Thalib babul ilmi, gudang ilmu. Maka Rasulullah membawa Ali bin Abi Thalib gudang ilmu. Anak muda tu berilmu. Jadi berpadu, ada orang tua minta sifat, minta pendapat, minta pandangan sejarah hidup. Ada orang bagak secara ekonomi, ada orang bagak secara politik, ada orang bagak secara hukum. Umar bin Khattab, Umar, labbaik ya Rasul. Ikan seorang kan dah amur tunjuk lang jak potang nak sabui kinya ndak menangau dah. Bawa ke belakang tu kata Umar, labbaik ya Rasul, baik ya Rasul. Di bawah Umar, hey yang. Mau ke belakang tu kata. Tiba di belakang bapaknya Umar, ndak ngarati sana yang. Ala cana tu je boleh je lah ya. Kalau ada sok pemuda remaja kau lah tunjuk ala, diajar ala, disabui ala. Telefon kawan, halo komandan. Tu bawa kayu dalam somak tu ada bertiga ya. Alah tu. Daripada awak belum mau awak tengah kampung, hamba yakin pemuda remaja awak getian akan menjadikan kampung awak bapa cara elok, bapa cara aman, bapa cara tenang, awak dah tiasa sama.
Yang padusi contoh itu jo. Apa yang bacakan di Angku Mudowa tadi syair, pemudi adalah pengharum kampung. Maka orang kampung yang gadi-gadi, jagolah dan mau bayok. Contoh apa Siti Aminah komua, contoh tulah Siti Aminah kini. Ustaz, ya, apa beza Ustaz Aminah komua dengan Aminah kini? Ya mak ayah, iko Aminah komua, iko Aminah kini. Apa beza Ustaz? Aminah komua tak mau keluar rumah. Aminah kini ndak mau tinggal. Tuh. Jam 5 petang memang gegok tapi jalan kedeyen. Kadang bonda ke tigo-tigo gonceng-gonceng Aminah tu. Kadang kereta santai, bontuan nak kata onca-onca ada pak. Jalan nak kau mainnya ya. Deh, contoh jumun kondiok sauk rumahnya. Ajan contoh itu. Mayak sama ayah kami tunjuk ajau kami. Oh pemuda remaja, muak mendengar saran orang tua. Yang pemudi pengharum kampung bunga desa. Mai jago akhlak awak dengan bagus. Kemudian pemuda remaja patiti bos semayang. Ayah kami nan labio bos semayang. Kini nan pemuda remaja ko lah kamasoji lah semayang. Inyo jadi azin, inyo muazin, inyo jadi imam. Anak tua kadang-kadang wala bang Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda lah kan masuk haji, lambi uduk. Anak tu lah pensan. Jadi duduk kadai nak ngerati contoh dah. Nyolah ada bangun tanah. Di kampung dah ada contoh tu si kuado je mak. Ada rumah mak contoh itu. Kau dapat orang tua dulu lah nan dulu pada kami. Kau nak sandau-sandau kau mau nyobui nak kat datuk gaya ayah dan. Cuba tengok wajah dia amat lelok. Cuba tengok ya. Nak lama ke lepai ke le. Cayo tapi cayo, yakin tidak yakin, bisa dan tes bisa. Bapa buat tes salah seorang. Buat tes. Bagaimana abang dia dulu buat tes seorang jawab ke? Good. Okey, dah omonyo dah. Okey lah ayah dan nama sandau kau lah ya. Izin dan ya ayah ya. Izin dan ayah. Yang baju putih, kain sarung putih, kopiah putih. Lai seragam malam kau. Cik pengucung je kalau tinggal. Izin dan ayah mohon maaf. Tu intermezzo je ni. Lah bapa mu ayah kini ayah. Jole lah dia tak betul. Mohon maaf. Bapa ayah, ayah ya. 60. 60. Ayah dan kola 60. Nabi Muhammad umurnya berapa? 63. Kata Nabi, umur umat saya lam yazid wa lam yangkus. Tak jauh beza dah. Kok balabia tak berapa labia, kok kurang tak berapa kurang. Kok sama je Rasulullah berapa tinggal le? 3 tahun kau tiada duit lah. Datuk dan kau lah. Datuk dah berapa umur tu? 7. Datuk dan kau 70. Berarti lah bonus sebanyak. Lah bonus dah tu. Ya, 7 tahun. Kau dulu dalam rahim ibunda yang mulia. Kau datuk dia, kau ayah dia ni kau. Contoh ayah kau. Kini umur 60. Dalam pawi amat awak letakkan kontrak. Kariman. Jodoh kamu sianu anak sianu. Zoki yang sebanyak itu. Umur yang sekian tahun. La yastakhiruna sa'atun wa la yastaqdimun. Sedati anda ditambah, sedati anda bisa kurang. Kariman, penyoba ang mati, domam angin, jatuh kamar mandi, impi dek kayu, di sentrum dek listrik, anyui di kampau di sungai, atau dihampai dek puso, serangan COVID-19 boleh. Hidup dan hanya 70, 60, 3 tahun. Kiyonyo ayah dan nikah, hidup hanya dalam pawi amat, berjanji kalau Ta'ala, hanya 61. Kini lah idui 60 tahun kau tiaya leya. Kau terogak di sate, di bakso, aku datuk dengan gaya tu ya. Borong lah sate dia banyak-banyak. Ndak lama setahun dah. Babelok ke Sumbar, pai ke Duri, tiba dia bawakan ke Jombok.
Tapi ayah kau contohnya ya, ya datuk kau contoh ke tu ya. Jangan sampai tak mula seleo makan mereka lah. Tapi kau nampang iyo datuk dan juga ayah dan kuat. Buatlah tahajud, banyaklah berzikir, boleh semayang taubat. Pemuda remaja kawan-kawan ambo contoh itu jo. Kambiu jatuh, mumbang pun jatuh. Iya tu ndak? Hendak tentu mati misterius. Untuk itu pemuda remaja mai wa buat solat bukan untuk orang lain, untuk awak. Ibadat bukan untuk orang lain, tapi untuk awak. Makin banyak wa beribadat, banyak tekan ditemo. Hendak pona beribadat, penyesalan tak bermakna lagi. Mak dan ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian pengajian awak malam ini. Kau banyak akan disampaikan. Di airlah jam 2 boleh kurang 2 jam setengah. Baik ibu bapa pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian. Mudah-mudahan bermakna manfaat. Demikian dan terima kasih. Mohon maaf silap dan salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.